Syalom, kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina i ja pe kita ringan bas paksa enda. Genduari seh kita ersikap guna ngoge Pustaka Si Badia si jadi nakan pertendinta i bas minggu enda arah PA Moria GBKP. Sope sioge Pustaka Si Badia, mari sipindo gegeh man Dibata arah pertotonta ertoto kita. Ipuji sembah kami Kam, o Dibata. Ikataken kami bujur, sebab tek kami geluh kami lit i bas penjayamenNdu, ipekena-kenandu kami sehat mejuah-juah kami ras isi jabu kami. E maka guna nerusken kegeluhen si enggo isikapken Tuhan man kami, ate kami njadiken kataNdu jadi tendang guna nerangi perdalanen kegeluhen kami. E maka ngerana Kam man kami arah kemahenNdu enda, gelah radu ras kami ngaloken kataNdu dingen makekenca i bas geluh kami. Ngerana Kam, o Dibata, man kami kerina i ja pe kami ringan, KesahNdu si Badia nampati kami ngantusi sura-suraNdu. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, kami enggo ertoto. Amin. Erpalasken Kitab 1 Samuel, bindu 16 ayat 1 seh 13, si jadi bahan PA-nta minggu enda iogeken kami i jenda nari. Daud ipilih jadi raja. Nina Tuhan man Samuel, "Asa kai nari dekahna atendu ceda kerna Saul? Enggo Kutulak ia jadi raja Israel. Tapi genduari buatlah minak saitun jenari laweslah ku Betlehem ndahi Isai. Sabap enggo Kupilih sekalak anakna jadi raja." "Uga banci kubahan si e?" nina Samuel nungkun. "Adi ibegi Saul kerna si e, tentu ibunuhna aku." Nina Tuhan jabapsa, "Babalah sada anak lembu jenari kataken maka kam reh ku je erbahan persembahen gelehen man Tuhan. Undang Isai kulakon persembahen e, jenari Aku denggo ngatakenca kai si man bahanen. Tangkuhkenlah jadi raja kalak si Kutuduhken man bandu." Minter idahiken Samuel kai si isuruh Tuhan, jenari lawes ia ku Betlehem. Peminpin-peminpin kuta e alu nggirgir reh ngalo-ngalo ia janahna nungkun, "Ma dame nge kerehenndu enda?" "Dame," nina ngaloi, "Aku reh nehken persembahen man Tuhan. Bersihkenlah dirindu, jenari ikutkenlah aku." Ise ras anakna pe isuruh mersihken dirina jenari iundangna kerina ku bas lakon persembahen e. Kenca ia reh kerina idah Samuel, anak Isai, Eliab gelarna, jenari nina i bas ukurna, "Si enda, si tedis i jenda i bas adep-adepen Tuhan, ia la banci lang enda me si enggo ipilihna." Tapi nina Tuhan, "Ola nen kuga gedangna ras kuga jilena rupana, la ia Kupilih, sabap pertimbangenKu la bali ras pertimbangen manusia. Adi manusia inehenna si teridah arah darat, tapi Aku kupernehen pusuhna." Kenca bage, idilo Isai anakna Abinadap, janah ibahanna ngadap man Samuel. Tapi nina Samuel, "Ia pe la ipilih Tuhan." Jenari ibaba Isai si Samnah. "Lang, ia pe langa ka bo ipilih Tuhan," nina Samuel. Bagenda me ibahan Isai pitu kalak anakna ngadap man Samuel, janah nina Samuel man bana, "Lang, sekalak pe langa ipilih Tuhan ia." E maka nungkun Samuel nina, "Lit denga tole anakndu?" Nina Isai ngaloi, "Lit denga si nguda, tapi sangana ermakan biri-biri." "Suruh ia reh ku jenda," nina Samuel. "Langa banci sisehken persembahen enda adi langa ia reh." E maka isuruh Isai kalak ngelegi ia. Ngelegisa ia sekalak anak perana si mejile, sehat, sabap matana pe mejile. Nina Tuhan man Samuel, "Enda me kalakna, tangkuhkenlah ia." Ibuat Samuel minak saitun jenari iminakina Daud i lebe-lebe senina-seninana. Rempet Daud ikuasai Kesah Tuhan, janah mulai i bas wari e nari, Kesah e tetap ras ia. Kenca bage mulih Samuel ku Rama. I jenda sehna kata enda, kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, tek kami teks enda la asing man banta, megati kal enggo si dengkeh, si oge, ntah pe si turiken. Tapi i bas minggu enda dalam konteks HUT Permata GBKP, ibabai kita ngerana ngerenungken kata enda jadi sada semangat guna numpak-numpak anakta Permata, guna ngergai ia aminna ia nguda denga. Tema man banta nguda tapi meherga. Megati kalak si nguda i bas konteks masyarakat, i bas konteks budaya-budaya, termasuk pe i bas gereja. Megati langa iergai dalam konteks pendapatna, kepercayaan gereja, kepercayaan orang tua, dianggap langa dewasa, e maka megati ninta i tengah jabu ntah lit anakta mau nimbrung, ercakap-cakap kerna sesuatu hal, sanah enda urusan orang tua, enda urusan kalak dewasa. Bagem, banci saja pernah sibelasken ntah sibegi kerna si enda. Engkai makana bage silakoken? Karena sianggap anakta si nguda e, labo saja langa angkana antusina, tapi dia punya dunia lain, mungkin dunia anak-anak. Ituriken pe kari e langa bo ia ngasup ertimbang, banci saja. Enda si lit bas perukurenta orang tua. Bagenda me Samuel merasa sedih sebab Saul si sedekah enda ia jadi raja, ia nangkuhkenca itulak Dibata erkiteken la patuh ndalanken sura-sura Dibata. Walaupun secara pemerintahan ia masih melakukan tugasna sebagai raja, tapi i bas Dibata dingen iantusi Samuel, Saul lanai iperhitungken Dibata. E maka i bas kekecewaanna, Dibata ngerana man bana, kai si harus silakokenna. Untuk move on dari kekecewaanna, Dibata nuruh ia ngelakoken sada perbahanen, sada dahin. Dahin enda beresiko kal man Samuel, engkai? Ketika dia menangkuhken sekalak menjadi raja dalam konteks keimamenna, banci me imbangna raja Saul. Amin Dibata nulak ia, tapi secara pemerintahan, prajurit ras kerina pemerintahan masih dalam tampuk kekuasaanna. Ragu ia. Bunuhna nari kal nge aku e. Berarti dianggap Samuel memberontak ntah pe pengkhianat, melakukan kudeta, bagem kira-kira. E maka ibahan Dibata ka carana. Lawes kam ku Betlehem, baba persembahen sada lembu. Adina ersembah ia, memang itu tugas imam. Sanga ersembah e, tenahken Isai ras anak-anakna, sebab ku jabu Isai me ibaratna tujun Dibata milih sekalak anak Isai. E maka kehadiren Samuel ku Betlehem i je jadi sada kebiaren, ya, kebiaren nandangi pemimpin-pemimpin kuta. Engkai? Kerehen sekalak nabi Tuhan, sekalak imam e biasana membawa kabar, kabar baik atau kabar buruk. E maka banci kataken girgir berbeten ia, kabar apa yang akan dibawa oleh Samuel enda. Bagem ituriken kalak tua-tua, pemimpin-pemimpin kota pada waktu si e i bas ngalo-ngalo ia, e maka penungkunenna, "Ma dame nge kerehenndu?" Dame. Jadi enda sebab berita sukacita, kabar baik. E maka kai si perintahken Raja Dibata man Samuel isekatakenna. E maka bas ersembah e reh me Isai ras anak-anakna. Bertahap mulai anak sintua seh anakna si pepituken. Secara manusia, secara pengidah, secara mata, Samuel erpengakap makana si tangtangna ijumpaina e me si itangkuhkenna jadi raja. Secara pengidah manusia. Tapi kai nina Dibata? Lang, labo ia jelmana. Arah enda teridah Samuel dengar-dengaran dengan Dibata. Seh me anak pepituken sada pe lang, nungkun Samuel, "Lit denga anakndu si deban?" "Lit. Ia sanga ermakan i mbal-mbal." Jadi situasi enda mungkin lit piga-piga hal si banci si jadi perenungen man banta. Ya, anak si nguda si Daud enda la iajuk, ntah pe la idilo, la ilebuh orang tuana si Isai i bas tenah si lakoken Samuel. Engkai? Banci saja anak si nguda isuruh ermakan, langa iperhitungken, ibaba ku ersembah, ku kerja-kerja mungkin kita kalak Karo ras si deban-si debanna. E maka labo inget orang tuana, ya, anak itenahken kal kita, ota kita ke rumah persembahan. E maka siapa yang bertanggung jawab dengan biri-biri, lembu guna permakanisa? Suruhlah si Daud. Langa bo ia iperhitungken, banci saja bage perukuren. Jadi, si ilakoken Isai enda banci saja megati mewakili ya, mewakili orang tua, karakter biak, kebiasaan orang tua, termasuk kita Moria. Apai kanak si nguda? Karena konteks masyarakat kadang-kadang dimanja. Mungkin abang kakana erdahin, ia lang. Ana si inget Jusup ya, anak Jakup, itu yang terjadi. Tapi konteks teks enda si Daud. Mungkin banyak pertimbangan si Daud. Mungkin dia senang sebab ia sekalak permakan, adina kin sinen turi-turin geluhna, luar biasa kenyamananna, dia bermusik, dia menikmati kesendirianna, banci saja, terlepas dari sikap perlakuan orang tua nandangi ia. Jadi, kenca ilegi Daud, itangkuhken me ia. Enca se minter idemi Kesah Si Badia si Daud enda. Bagenda me kentisik sitik turi-turin kerna Samuel nangkuhken Daud si nguda di antara pitu kaka-kakana. Jadi rikutken si enda, bas Dibata, amin nguda si Daud, anak si nguda ia, tapi marga i bas Dibata. Mata Tuhan tertuju kepadanya. Ingatan Tuhan tertuju kepadanya, luar biasa. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Anak-anak tapi banci. Mungkin lingkungan la ngergai ia, mungkin orang tua pe kita la ngergai ia, mungkin teman-temanna, apai ka gundari, situasi anak-anakta melala kal kena buli. Ana mungkin berita terakhir si dengkah kita, lit sekalak si la tahan kerna ibuling, e maka idungina kegeluhenna. E maka ngatakenca, buli si la ngergaken kalak enda, enda mbelinken efekna, menyakitkan, menyakitkan hati, membuat orang patah hati, putus asa, merasa tidak dihargai. E maka rikutken si enda kekelengen ni Tuhan, Moria GBKP khususna dalam rangka HUT Permata GBKP, iajuk kita. Anakta si piga i tengah jabu dengan berbagai keunikenna, berbagai karakterna, serilah pengidahta. Kita kenal karakterna. Anakku si enda uga kebiasanna, kai hobina, uga carana ndeheri ia, uga carana mendidik ia. Selaku orang tua memang perlu kal ilmu parenting ya, kengasupen menjadi orang tua, mendidik anak-anakta, menghadapi anak-anakta dalam konteks si genduari, melala kal tantangan-tantangan man banta orang tua. Jadi rikutken si enda, siki pemilihen Daud menjadi raja i bas kengudanna. Arah enda pe kita iajuk kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, matata natap, pikiran kita mengingat anak-anakta si nguda, permata-permata GBKP, i bas kerina dahin-dahin i tengah jabu, i bas kerina kebijakan yang mau kita lakukan, mari kita libatkan ia, meherga ia. Amin nguda denga pe ia, dia punya hak. Punya hak untuk kita perhatikan. Amin nguda denga pe ia, la ngatakenca cara berpikirna, pendapatna la meherga. Banci bas kepolosenna, bas kesederhanaan cara pikirna, melala kal si harus sipelajari i bas ia nari. Banci saja bage. E maka, uga kita selaku orang tua, membiasakenlah perbahanenta, perukurenta, tindakenta, kata-kata si belasken kita, ngergai anak-anakta. Jadi ngergai ningen e, ya, banyak cara ya menghargai anak-anak si nguda. La saja memberi porsi man bana, peluang man bana i bas kegeluhen enda, tapi mendengar dia, mendengar keluh kesahna, la erbanding-banding kerna ia, tetap ngergai ia i bas kelebihen ras kekurangenna. La saja ngenca anakta si nguda si dilaki, si diberu, kerina anak-anakta e pemere Dibata man banta. Ban meherga kal kita, meherga kal anak-anakta, e maka ipedahken Dibata man banta uga kita ngidah dingen perdiateken tumbuh kembang anakta tidak hanya secara fisik, tapi pe pertumbuh kembangen spiritualitasna, mentalna, kepentarenna, pemeteh-pemetehna, termasuk juga mengasah ya. Kita ajak anak-anak kita, anak-anakta si nguda mengasah kepekaannya, kepeduliannya, keleng atena nandangi kalak si deban. Kalau kita tidak pernah memberi kesempatan man bana, banci dia tidak punya tempat untuk latihan. Seh makana ketika dia dewasa, kealpaanta i bas masa ngudana yang dia tidak terlatih, banci tidak menjadikan dia menjadi orang yang dewasa secara berpikir, berbuat, bertindak, termasuk juga beriman. Jadi, rikutken si enda kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, kita sudah pernah melewati masa muda. Masa muda, ntah permata, marenda tutus kita ras si debanna, enggo sibentasi. Anak-anakta langa sibentasina, langa paham ia dengan dunia orang dewasa. Mungkin ntah melala tuntutenna, melala harapen-harapenna, kitalah yang dengar-dengaran, dengkehken sora pusuhna i bas kegeluhenta. Uga kita peduli man anak-anakta permata, anak-anakta si nguda, i bas kerina kegeluhenna, la ngenca persekolahenna, relasi ntah pe pertemanenna, pergaulenna, PA-PA-na. Mari kita beri hati, memberi perhatian untuk dia. Jadi, arah bahan PA-nta ada aksi membuat surat pujian, rasa bangga. Aku bangga memiliki kamu, nakku. Aku bangga dengan apa yang kamu lakukan. Aku bangga bagaimana carandu untuk patuh erkemalangen man Dibata. Engkelengi temanndu, mehamat man orang tua, i bas pergaulenndu, arah WA, ntah arah surat. Boleh semampu kita melaksanakannya dengan caranta sendiri, kreativitasta selaku orang tua. Mungkin banci saja melakukan aksi, mengundang anak-anakta permata, khususna pengurus, ntah pe erbahan ucapan selamat ulang tahun nanti di Minggu Permata, mari ersikap kita meherga kal anak-anakta enda, sebab si buah pertotonta enda man Dibata, sihergai alu mereken porsi peluang kesempaten man bana i bas kerina si mehuli. Dibata si masu-masu katana, Dibata si masu-masu kita Moria GBKP, gelah banci jadi nande si tuhu-tuhu ncidahken anak-anakta meherga i tengah-tengah kegeluhenta. Ertoto kita, bujur Tuhan gendek katandu. Pengasup kami orang tua, ngergaken anak kami, i bas kerina kecibalna, alu kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Bujur Tuhan, pasu-pasu kami kerina selaku nande orang tua, pasu-pasu katandu gelah banci ipakeken kami, ielaken kami, icidahken dingen isaksiken kami, bas gelar Yesus Kristus. Amin. Selamat er-PA man banta kerina, mejuah-juah.